Okay, welcome everybody, מען האלט דא סימן רל"ט, אינמיטן די רמ"א סעיף א'. מען לערנט דא אזוי, אז מען דארף גיין גלייך שלאפן נאך מען זאגט שמע מיט המפיל, ס'הייסט אסאך מענטשן ווייסן אז מען דארף נאר נאכזאגן נאך המפיל, אבער בעצם דא שטייט אז מען דארף זאגן נאך, הא? יא, ס'דא וואס זאגן נישט המפיל, המפיל איז ערגער, אבער. ס'דא וואס זאגן נישט המפיל ווען? יעדע נאכט, ווייל זיי האבן מורא, זיי האבן מורא צו גיין רעדן. אה, איך מיין מ'דארף זאגן. איך מיין ס'איז א הלכה. שטייט דא מ'דארף זאגן. איך האב אייביג געמיינט ס'איז א מנהג. יא, ס'שטייט דא. אבער די חידוש וואס וואס איז אסאך מענטשן וואס ווען מ'לערנט דא איז אז שמע דארף מען אויך, מ'דארף זאגן סיי שמע ווי נענטער מ'קען, און סיי אז מ'טאר נישט אויסרעדן. ס'איז געשטאנען דא וואס מ'טאר נישט טון, די רמ"א האט געזאגט אז מ'זאל נישט רעדן, עסן, די אלע זאכן. אויף דעם זאגט זאגט ער אז מ'זאל גיין גלייך שלאפן, שנאמר אמרו בלבבכם על משכבכם דומם סלה, אין אנדערע ווערטער מ'גייט גלייך שלאפן, ודומם סלה גייט מען שטיל, עפעס אזא טוט מ'טוט נישט גארנישט. אויף דעם זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ה, יישן מיד, ואם צריך לשמש מיטתו, איז ירחץ עצמו משכבת זרע שעליו, דאס הייסט ער האט דאך יעצט געזאגט אז אויב אויב מ'האט אויב מ'האט געשמועסט דארף מען נאכאמאל איבערזאגן שמע, זאגט ער אז אויב האסט געדארפט משמש זיין מיטתו איז ירחץ עצמו משכבת זרע שעליו, ווייל ס'האט א דין אזוי ווי צואה, אזוי ווי שמוץ, ויטול ידיו וואשט זיין הענט ואחר כך יקרא לפחות יום ברכת המפיל ושמע אחר תשמיש. So דאס איז ס'דא אסאך חתן רעבעס מיין איך וואס לערנען נישט אזוי אויס, זיי לערנען אויס מ'זאל זאגן שמע מיט המפיל פארדעם. איך בין נישט הונדערט פראצענט זיכער וואס די ריכטיגע וואס מ'דארף טון למעשה, אזוי לערנען זיי אויס. די די זאך איז ווייל די real חסידים, real חסידישע מ, זאגן די אייבערשטער'ס נאמען ביז מ'גייט אין מקווה. So ממילא זיי לערנען זיי לערנען זיי אויס מ'זאל עס טון פארדעם. אבער די וואס זענען נישט, אפילו אסאך חסידישע פלעצער, אפילו ביסט נישט, אויב ביסט נישט, you know, you're not all the way אזוי, עלן זיי דיך זאגן אז וואש דיך אפ אזוי ווי ס'שטייט דא. און צופרי, אויב די קעפ, עפעס די דארפסט נישט זאגן, ס'הייסט הער די מוזט עס, ס'הייסט נישט דא קיין, עס א פראבלעם, עס א שאלה הלכה מוזט עס טון. איז דארט אויך ווען, אבער צופרי ווען עס איז נישט קיין שאלה הלכה זאלסטו דעמאלס גיין ערשט אין מקווה, לויט די וואס גייען אין מקווה. אבער אפילו די וואס גייען אין מקווה, right, די חברה די, you call them די in between type, איז די חברה, עס וועט קומען סוף זמן קריאת שמע, פארשטייט זיך וועט מען זאגן. אני שמעתי כבר פון א חסידישע מקום וואס זיי האלטן אז נישט, כ'מיין אז עס איז א very big חידוש, אז מ'זאל נישט זאגן קריאת שמע צופרי ווייל מ'האט נאכנישט געגאנגען אין מקווה, ס'איז very דבר פלא. Okay לאמיר גיין ווייטער, what? פארוואס זאל מען נישט זאגן קריאת שמע פארדעם? קענסט זאגן פארדעם, אבער ס'שטייט מ'דארף טון גלייך פאר דו גייסט שלאפן. ח. כשהוא שוכב, שטייט, לאמיר ערשט לערנען ווייטער די רמ"א. ס'איז געווען אינטערעסאנטע מעשה, כ'האב פונקט היינט געהערט א אינטערעסאנטע מעשה איז געשען נעכטען נאכט, ס'איז נוגע פאר א שערי ציון וואס איז דא צום סוף, מ'וועט שוין צוקומען צו דעם, א גאנץ א באוויסטע שערי ציון. זאגט די הייליגע, לאמיר גיין ווייטער דא ערשט, וואס זאגט די רמ"א? ועיין לעיל, סימן ס"ג, אם מותר לקרוא כשהוא שוכב, אויב א מענטש מעג ליינען ווען ער ליגט. זאגט די לאמיר זען משנה ברורה איינס אויף אמאל, כשהוא שוכב רוצה לומר, סעיף קטן ו', רוצה לומר דשם מוכח בסעיף א' בהגהה דלכתחילה אין כדאי לילך ולשכב לקרותו בשכיבה, ליין עס זאג עס נישט ווען דו ליגסט, אפילו כשהוא שוכב על צידו ממש, אפילו ווען ער ליגט אויפן זייט, וואס על צידו שטייט דארט אויפן זייט איז בעסער אביסל, אפילו אזוי זאלסט נישט טון ווען דו זאגסט אויפן זייט. וואס איז די reason? דארט שטייט עס א גאווה. זאגסט דיך, ביסט דיך מקבל עול מלכות שמים, דו ליגסט דיך אזוי אין בעט, איז גאווה. כזה מגן אברהם, דווקא כשקורא זו הקריאה שמע לשם חובה. די מגן אברהם האלט אז דאס איז נאר ווען א מענטש האט געדאווענט צו פרי, כגון שמתפלל ערבית מבעוד יום, איז צריך עתה לכוון לקיים את קריאת שמע, אזוי האט מען געזען אפאר מאל, לכך צריך לזהר בכל פרטיו דארף עס האבן אלע די דינים, אבל אם קרא, אם כבר קרא, בזמנו וקורא עתה רק משום קריאת שמע שעל המיטה, אויב ער האט שוין יא יוצא געווען, איז די מגן אברהם האלט אז מצוה לכתחילה לקרותו בשכיבה, קען ער עס שוין, איז מותר לכתחילה אזוי צו ליינען. אזוי האלט די מגן אברהם, יש מחמירים לכתחילה לקרותו בעמידה או בישיבה, אפילו אויב דו האסט שוין יוצא געווען קריאת שמע יענע נאכט, אכן, אם כבר שכב, דאס איז וויכטיג צו וויסן, אפילו די ריכטיגע זאך איז אז ער דארף זיצן ווען דו זאגסט קריאת שמע שעל המיטה אדער שטיין, אויב א מענטש ליגט שוין אין בעט און האט נישט קיין כח ארויסצוגיין, איז מותר לכולי עלמא לית להטות על צידו לקרוא, איך האב צוגעלייגט ווערטער האט נישט קיין כח ארויסצוגיין, יא, okay I'm sorry. ויש לו לאדם להרגיל עצמו לשכב על צידו דווקא, אויב א מענטש זאל פרובירן צו שלאפן בכלל אויף זיין רוקן. ואסור ואיסור המסייע, ואיסור גדול לשכב על פרקדן, ס'איז איסור גדול צו שלאפן אויף די רוקן, דהיינו שמושלך על גבו פניו למעלה, אז ער ליגט אויף זיין רוקן און זיין פנים איז אויף ארויף, אדער זיין פנים איז תחת למטה, ס'הייסט פארקערט אז זיין פנים איז אויף אראפ, דאס שטייט אין די גמרא שטייט אביי האט געשאלטן אויף דער וואס שלאפט אזוי, פארוואס מ'האט מורא אז ער צוקומען צו שכבת זרע לבטלה. ער זאגט דא ביידע פשטים. הא? צו זאגן קריאת שמע איז אזוי ווי גאווה. יא, אבער דא קומט ער זאגן, דא זאגט ער סתם שלאפן. בכלל די שלאפן אליין אפילו אן דעם איז א חשש מיט א זיין הוצאה זרע לבטלה שטייט די גמרא. אזוי מיין איך, כ'מיין אביי שטייט דארט געשאלטן דער וואס שלאפט אויפן רוקן. יא. כ'מיין ס'דא צוויי, if I remember good, כ'האב נישט יעצט נאכגעקוקט דא, כ'מיין ס'דא צוויי, יא, דא זאגט ער ביידע פשטים. כ'מיין ס'דא צוויי פשטים וויאזוי וואס מיינט פרקדן, דא נעמט ער אן ביידע לחומרא, טארסט נישט ביידע טון, נישט אויף זיין בויך און נישט אויף זיין רוקן. כ'מיין, כ'מיין די רוקן איז אביסל מער לחומרא קען זיין, בקיצור. די שאלה איז ווען איינער פילט זיך נישט גוט און ער קען נישט, כ'מיין זאל מען זאגן זיי מ'קען, כ'מיין ס'דא וואס זאגן בשם די. right. כ'מיין זיי זאגן אז די בריסקער רב האט עפעס מחמיר געווען אפילו מיין איך ווייס נישט, ממש איז געווען זייער קראנק. ווען מ'דא רעדט מען מ'שלאפט איין, די real, מ'דארף געדענקען די דין איז נאר דא עכט איינשלאפן. ספעשקעווי מסתמא די זעלבע זאך, די שלאפסט, די שלאפסט, די ליגסט איז נישט קיין פראבלעם, די שלאפסט איז א פראבלעם. אביסל אויפן זייט איז דא אסאך יא, ס'דא אסאך וואס זאגן אז אפילו דו לייגסט א pillow אונטער די זאך דא און דו האלטסט אביסל ארויף די די shoulder it's already better. קען קען זיין טרעפן איינער וואס זאגט אביסל נישט אזוי, איך כאפ it's these type זאכן. אויפן רוקן טאר מען נישט, מ'דארף זיין אביסל אויפן זייט. כ'מיין די רמב"ם און אזוי אויך על פי קבלה דארף מען לכתחילה פון די נאכט פרובירן צו גיין שלאפן אויף די לינקע זייט, די רמב"ם שרייבט עס אלס אלס געזונט, יא, אבער איך מיין על פי קבלה איך ווייס אנדערע ענינים, לכתחילה זאל מען גיין פרובירן צו שלאפן אויף די לינקע זייט אויפשטיין אויף די רעכטע זייט. אבער דא ברענגט עס אראפ, ואם שוכב על גבו אך ראשו מורים על גבי כרעם, כך שכתפיו מורות קצת מהמיטה, אדער די מיטה אליין איז אביסל אויפגעהויבן, האט א בעט, איז האלט רבי שלמה זלמן אז ס'הייסט נישט אויף פרקדן, אזוי זאגט רבי חיים ר' חיים פנחס שיינבערג, שוין. סעז די האלי ווייטער, פון ווען פון דיין פון ווען דארף מען אנפאנגען חושש זיין? עס איז דא וואס ברענגען אז פון ניין יאר אלט א קינד זאל אנהייבן פרובירן אויסצולערנען, ער זאל זיך אויסלערנען נישט צו שלאפן אויף זיין רוקן. זיי זאגן נאך אז אזוי זאגט די וועלט נאך אז ר' שבתי צבי, מען האט דאך נישט געוואוסט אין אנהייב צו וואס איז א צדיק צו נישט, איז איינע פון די שטארקסטע ראיות מען האט געטראפן אז מען האט אים געטראפן שלאפן אויף זיין רוקן, איז איינס איז געווען איינער דעמאלס גדולים זענען ארויס זייער שטארק אויף אים אז א ערליכע איד קען ער נישט זיין אויב ער שלאפט אויפן רוקן. חוזר וקורא. לאמיר ערשט זעהן די ווייטער די רמא. יא, זאגט די הייליגע רמא א איז ואם קרא קריאת שמע ולא יוכל לישון מיד, ער קען נישט גלייך איינשלאפן, אז חוזר וקורא כמה פעמים זה אחר זה, ליינט ער עס נאכאמאל נאכאמאל עד שישתקע בשינה, ויהיה קריאתו סמוך לשינתו. ואין מברכין על קריאת שמע שעל המיטה, מאך נישט קיין ברכה. I can just imagine עפעס א בריסקער זאגט דארט הונדערט מאל דארט שמע ביז ער שלאפט איין. כ'ווייס נישט. יא, דאס קריאת שמע מוז ער זאגן, יא. הא? יא. יא. לאמיר צוענדיגן דא די משנה ברורה one at a time, חוזר וקורא, סעיף קטן ז', פרשה ראשונה, די ערשטע פרשה הייסט ואהבת. ראוי שלא לכפול פסוק ראשון, כ'מיין שמע, אויב איך פארשטיי גוט, שטייט אז מ'זאל נישט איבערזאגן שמע צוויי מאל, ער זאל נאר איבערזאגן פרשה ראשונה, או שיאמר, שאר פסוקים דרחמי, והוא הדין למהרהר בדברי תורה שפיר דמי. so אויב ער לערנט אזוי ווי רבי אהרן זאגט, לערנט בהר אדער בהרהר בדברי תורה איז שפיר דמי, אין אנדערע ווערטער זעט זיך אויס אויך גוט אנשטאטס דעם. ואין מברכין, מ'שטייט זאגט די רמא מ'מאכט נישט קיין ברכה פאר מ'גייט שלאפן, פירוש, אשר קידשנו במצותיו וציוונו על קריאת שמע, אין לברך לאפוקי מדעת איזה פוסק שמצריך לברך, כזה הפוסקים. הישן ביום איינער שלאפט בייטאג, אין צריך לברך ברכת המפיל, מ'זאגט נישט קיין ברכת המפיל, טוב שיאמר ויהי נועם יושב בסתר. יא, מ'זאל זאגן די אלע. וואס? פארוואס? אה, ווייל איך בכלל נישט מיינסטו, יא. אה, דאס מיינסטו, יא. יא, okay, איז וואס איז די דין מיט מיט איינער וואס שלאפט אויף א אויף א airplane ביינאכט און די אלע מיני זאכן? איז דא געוויסע זאכן לגבי געוויסע דינים זאגן זיי ס'הייסט נישט קיין שינת כבר אדער איך ווייס וואס, למשל די שאלה צו עסן אונטער דעם ווערט טמא, דא איז דא וואס דא וואס ברענגען אז whatever די דין איז מיט אנדערע זאכן דא אז א מענטש שלאפט יא במטות וואס דא שלעפן זיך היינט. ווען איך גיי אריין אין די airplane. וואס שלאפסט א גאנצע צייט? וואו? בקיצור ברענגט ער דא פון בקיצור איז דא געוויסע ספרים באר משה מיט אסאך אנדערע וואס זאגן אז אויב מען שלאפט מען פלאנט איינצושלאפן פאר אפאר שעה זאל מען יא זאגן שמע אפילו מען זיצעדיגעהייט. ואומר יושב בסתר דאס איז שוין די נעקסטע מחבר לאמיר לערנען די גאנצע מחבר זאגט די מחבר ואומר יושב בסתר אלי ואומר השם מה רבו צרי עד להשם הישועה ואומר ברוך השם ביום ברוך השם בלילה ברוך השם בשכבנו ברוך השם בקומנו ויאמר השם אל השטן יהי שם בך השטן וגומר, השם ישמרך וגומר מעתה ועד עולם, בידך אפקיד רוחי וגומר, יברכך השם, בקיצור אלעס וואס שטייט אין די סידורים, עד ישם לך שלום, ואומר השכיבנו עד סמוך לחתימה אן די ברכה. זאגט די משנה ברורה, ואומר יושב בסתר, כל אלה הפסוקים שנהגו לאמרו היא להגן שלא יבוא עליו חס ושלום דבר רע, זאל נישט קומען א שלעכטע זאך, ואם הוא חולה או אנוס, די במה שיאמר פרשת ראשונה של קריאת שמע ברכת המפיל לבד. so אויב מ'זעט א מענטש וואס זאגט נאר ברכת המפיל מיט שמע, דארף מען אים דארף מען אים דן זיין לכף זכות, אפשר איז ער א אנוס, א חולה, אדער אפשר איז ער נאך א קינד, יא ס'דא קינדער וואס זאגן נישט די צוויי מיט מיט המלאך הגואל און that's where they stop. כתבו הספרים שבלילה קודם השינה נכון לאדם שיפשפש במעשיו שעשה כל היום. אז א מענטש פאר ער גייט שלאפן זאל ער אדורכטראכטן וואס ער האט געטון היינט, און ער זאל תשובה טון, ואם ימצא שעשה עבירה, יתוודה עליה ויקבל על עצמו שלא לעשות עוד. ס'איז א זמן תשובה, א מענטש זאל תשובה טון פאר ער גייט שלאפן, בפרט בעוונות המציאות. וואס איז בפרט וואס איז עוונות המציאות זאגט ער, כגון חניפות, א מענטש חונף אנדערע מענטשן, שקרים, ליגנט, ליצנות, לשון הרע, וכן עוון ביטול תורה צריכים בדיקה יותר. גם ראוי למחול לכל מי שחטא נגדו וצערו בזכות זה, אדם מאריך ימים אזוי שטייט אין די גמרא, איינער האט געפרעגט א מענטש פארוואס ער איז פארוואס הארכת ימים, האט ער געענטפערט דאס איז געווען איינע פון די זאכן אז ער האט זיך נישט געלייגט אויף זיין בעט פאר האט יעדער מוחל געווען. אמרו חכמינו ז"ל, הישן בבית יחיד איינער שלאפט ביינאכט אין זיין הויז אליין, והיינו בלילה אוחזתו לילית, כאפט אים אן לילית, עפעס א כ'ווייס שד צו עפעס א שלעכטע זאך, ובבית היינו חדר, דאס הייסט אין זיין חדר, ער זאל נישט שלאפן אליינס אין זיין חדר, אלו צריכין שומר מהמזיקין, לאמיר שוין צוריק קומען צו דעם אין איין second, אלו וועלכע ווער דארף האבן א שומר מהמזיקין, חולה, חיה, חתן, כלה, אבל, תלמיד חכם בלילה, היינו כשהוא עומד יחידי באישון לילה ואפילו, ס'הייסט אפילו א תלמיד חכם ווען ער גייט. so וועלכע מענטשן דא? א חולה חיה, דאס איז די מין מענטשן פארוואס זענען זיי האבן א שוואכע מזל, א חתן מיט א כלה מיט א תלמיד חכם איז פארקערט ווייל די די מזיקים פרובירן זיי פארקערט אזא קנאה פון זיי. איז א שטיקל פראבלעם קען זיין. so ס'דא וואס זאגן אז אויב ס'איז אויב ס'איז דא א light אויב ס'איז דא ברענט איז איז בעסער, און ס'דא וואס זענען נישט מקפיד אויף דעם, אזוי גייט אין די שער הציון, מ'גייט שוין זען די שער הציון י"ז, ס'דא וואס זאגן אז, אבער וואס איז נוגע אסאך מאל פאר חתנים let's say, א מענטש האט א שאלה מיט א חתן, די חתן איז אזוי, די חולה די אלע זאכן איז נאר ביינאכט, יא, א חתן מיט א כלה איז אפילו בייטאג, איז א חתן כלה, זיי, אויב זיי וואוינען אין איינעמס basement let's say, איז זאגן, נעמט מען אן אז אויב ס'דא מענטשן אויבן, אדער אפילו אויב ס'איז connected town houses, אפילו ס'איז די גאנצע שטיקל איז דא מענטשן וואס וואוינען, זאגן זיי איז גענוג, הייסט נישט אליינס לגבי דעם, און ער קען בלייבן אין די הויז אליין. און דו גייסט ארויס אויפן גאס, אויב ס'איז דא מענטשן וואס walk ן אויפן גאס, שטייט שבט הלוי אז ס'איז גענוג, ס'הייסט ער קען walk ן אין בית מדרש די חתן אליינס, אויב ס'איז דא אסאך מענטשן אויפן גאס, ס'דא זענען מדייק אזוי פון תנא דבי אליהו. אבער ס'איז דא עפעס א באר הייטב אין אבן עזר, דאכט זיך סימן סמך ד', ער זאגט דארט אז די מנהג איז געווען ביי אסאך פלעצער צו אז די חתן גייט נישט דאווענען מיט א מנין וועגן דעם, כדי די כלה זאל נישט בלייבן אליין, ווייל ער דארף האבן א שומר, ער האט נישט קיין שומר. but it's good to know that אויב ס'איז א חתן אין א busy place, א busy גאס, ס'איז דא מענטשן א גאנצע צייט אויפן גאס, איז מותר צו גיין אפילו אן א שומר, כאילו די מענטשן אויפן גאס איז שוין גענוג. חתן דארף דאווענען פאר חצות? נאך חצות טאר מען נישט דאווענען, יא. okay, לאמיר לערנען די די באוויסטע שער הציון דא. שער הציון י"ז. מגן אברהם בשם מהרי"ל, לפי זה, הישן בחדר יחיד, איינער שלאפט ביי אליינס, אף שבבית יש אנשים, ס'איז דא א מענטש, ער שלאפט אליין אין זיין הויז, אפילו אין די הויז איז דא אנדערע מענטשן, צריך ליזהר שלא יהיה נעול רק פתוח לבית. והעולם נוהגין להקל בזה. אז וואס? אז די עולם, אזוי ווי דו האסט געפרעגט, די עולם פירט זיך להקל, נישט נישט אויפצומאכן די טיר, און ער בלייבט אליינס א יחיד. ונראה לי, אף להמחמירים, אויך פאר די וואס זענען מחמיר, אם בבית יש שם אישה, ועל ידי זה יהיה פתוח, יהיה אסור משום יחוד, ער פארט אריין צו א נייע שאלה, וואס זיין לגבי יחוד, ס'דא א פרוי וואס שלאפט אין איין צימער, און ער שלאפט אין זיין הויז, איז אויב זיין טיר וועט זיין פארמאכט, איז אפשר נישט זיין יחוד, אבער ער וועט עובר זיין אויף איינער שלאפט בבית אליינס יחידי, זאגט ער עפען עס נישט אויף, פארוואס? ווייל דעמאלטס וועסטו עובר זיין אויף יחוד, ולא יגיע לו שום רעיסה, עס וועט נישט קומען קיין שום שלעכטע זאך, פארוואס? כי שומר השם מצוה לא ידע דבר רע. so בעצם דא איז די חידוש דא א ריזיגע חידוש, ווייל נישט יעדער איינער איז מסכים מיט דעם. א ריזיגע חידוש ער האלט דא אז אויב א מענטש שטייט אין זיין צימער און ער פארמאכט זיין טיר, he locks his door, ביסטו נישט עובר אויף יחוד, אפילו איז דא א פרוי אין די הויז. און אסאך זענען נישט מסכים מיט דעם. דער ר' משה פיינשטיין דינגט זיך, הלכה למעשה, מנחת יצחק איז מחמיר, ער זאגט אפשר רעדט מען דווקא עפעס א געוויסע פאל, אבער, הא? יא, האטעל איז, יא. און וואס איז די שאלה? וואס אליינס מיינסטו? right, so דאס הער איך, דאס דאס שטייט אין הגה להקל, that I hear. but איך רעד די חלק איז וואס ער רעדט פון א אז דארט אויב די טיר איז אפן איז נישט עובר אויף אויף יחוד. ער רעדט פון א פאל ווי דו קענסט אויפמאכן דיין טיר, דו גייסט נישט ער זאגט דיך עפען נישט אויף דיין טיר וויבאלד יא יא ווייל ס'איז יחוד. זאגט ער טו עס נישט און אזוי וועסטו נישט עובר זיין, that's what he's trying to tell you, right? so לגבי די וואס אזוי ווי דו זאגסט, דו ווילסט נישט שלאפן אזוי אהער, דו גייסט דיך פארלאזן אויף די מנהג and that's it, וואס זאלסטו טון, אדער לאזן עפעס א קליינע light אפן מיין איך דא וואס האלטן. אבער דא איז א גרויסע חידוש ס'האלט אז אויב א מענטש פארמאכט זיין טיר איז נישט עובר אויף יחוד. יא, ס'איז נוגע a lot of times, ס'איז דא דער רבי שלמה רבי יוסף חיים זאנענפעלד אין תשובות שולמית חיים, ער נעמט אזוי אן, די מנחת יצחק און רבי משה פיינשטיין דינגען זיך אז מ'טאר זיך קיינמאל נישט פארלאזן אזוי, די חזון איש האט זיך יא פארלאזט, אבער נאר אז די פרוי שפארט זיך איין, נישט אז די מאן שפארט זיך איין, די פרוי, ווייל ער האלט אז אויב די מאן שפארט זיך איין אין די צימער, יא, האב איך מורא יא צו אויפמאכן. ר' משה האלט אז אויב די פרוי שפארט זיך איין האב איך מורא די מאן וועט איבעררעדן פון די אנדערע זייט פון די טיר צו טון א עבירה ממילא העלפט doesn't help. וואס איז למעשה? למעשה איז אזוי, מעשה שהיה נעכטען נאכט איז געווען א איד וואס איז געווען אזוי, ער איז צוריק געקומען פון די האספיטעל, ער איז געווען אין די האספיטעל ער און זיין ווייב מיט א קינד, און איז צוריק געקומען שפעט ביינאכט בערך I don't know twelve or one o'clock, און זיין ווייב'ס שוועסטער, א twenty seven year old מיידל איז דארט געווען אכטונג געבן אויף די משפחה. זי גייט, זי שלאפט, וואס גייט ער טון? גייט זי אויפוועקן, ארויסווארפן די הויז? עס איז נאר נישט געווען גענוג מענטשן אין די הויז זאל זיין, זאל ער אוועקנעמען פון יחוד. איז ר' שמעי' כץ איינער פון די. די מאן וויל א יעצט די מאן נאר ניין די מאן איז אהיימגעקומען אליינס און זיין I'm sorry איך האב נישט אויסגעשמועסט די מעשה גוט און די קינד איז געבליבן מיט די ווייב אין די האספיטאל קומט ער יעצט אהיים אליין וואס זאל ער יעצט טון האט ער אנגערופן און זי איז צוריק צוגעקומען צו שמואל מאיר כץ זייער א גרויסער רב דא אין לעיקוואד איינער פון די פיר top רבנים דא אין די בית מדרש גבוה יענער האט אים געזאגט אז מען פסק'נט אזוי ווי די חזון איש, אז ער זאל פארמאכן זיין טיר, זאגט ער אבער די שלאס איז ביי אים, סא זי איז געווען אין די basement, זי איז געשלאפן אין די basement, ער שלאפט, ער איז געווען upstairs, האט ער געזאגט פארמאכן די טיר, די פראבלעם איז געווען די טיר איז געווען, די lock was inside, ממילא ער שפארט זיך אויס, זי דארף זיך אויסשפארן, נישט ער, has to be hard for him to get into her, די עיקר חשש איז אייביג אויף די מאן, אויף די מען מער פון די פרויען. שוין, וואס ער האט געטון איז, he screwed out די whole זאך, די whole handle, ער האט עס ארומגעדרייט פון די אנדערע וועג, קיצור ער האט געזאגט אויב עס איז גרינג אויפצומאכן, אויב עס איז גרינג אויפצומאכן מ'קען עס, you have to do something מאכן זיכער, בקיצור he made a whole contraption, א מעשה שהיה נעכטען נאכט, אז ער האט אים גע'פסק'נט אזוי ווי די הייליגע, אזוי ווי די חזון איש, אז אויב די פרוי שפארט זיך איין איז גוט. יעצט אני שמעתי פון ר' שמחה שטראלי אז דאס נעמט מען אן געווענליך נאר ווען מ'האט נישט קיין ברירה, like אזא מין מעשה, ס'איז שפעט, you try not to זיך פארלאזן לכתחילה אויף דעם, ווייל ס'דא אסאך וואס זענען חולק אויף דעם, זיי האלטן אז ס'העלפט נישט. okay, I think דאס איז מער ווייניגער. שוין. okay, א גרויסע שכוח. מ'וועט שוין מארגן וועט מען גיין ווייטער, tomorrow איז פארשטייט זיך only for married.